Ҫурт-йӗр туянмалӑх кивҫен паракан укҫан тавӑру проценчӗ малашне чакмалла. Пурӑнмалӑх йӑва ҫавӑракансемшӗн ку, паллах, ырӑ хыпар. Патшалӑх хыснин укҫа калӑпӑшӗ чакассинчен асӑрханма вара тӗрӗс йышӑнусем тумалла. Пӗлтерӗшлӗ ыйтусен уҫҫи-хуппине правительство ҫуртӗнче шырарӗҫ. Регионсене парӑмсемпе татӑлма ҫӑмӑл маррине федераци центрӗ лайӑх чухлать. Кивҫене кӗрсе каясран сыхланмалли мелсем сӗнет. Чӗмпӗрте иртнӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Владимир Путин хушӑвӗпе регионсен илнӗ кивҫенӗсене пайӑрламалла. Чӑваш Ен те ҫитес ҫул тавӑрма пулнӑ 4 миллиард та 131 миллион тенкӗрен 5 процентне кӑна парать. Ҫапла Раҫҫейӗн Финанс министерстви умӗнчи парӑм ҫичӗ ҫуллӑха тӑсӑлсан та хушма кивҫен илесрен хӑтарать. Халӑх укҫа-тенкӗрен хӗсӗкрех пулни ҫурт-йӗр сутассине ура хурать, патшалӑх хыснине те пушатать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кӗтес туянмалӑх кивҫен паракан укҫан процентне ҫӗршывпа пӗтӗмӗшле пӗчӗклетмелле тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Енри вӑтам кӑтарту вуннӑ тулли те 54 ҫӗрмӗш процентпа танлашать. Хӑш-пӗр банкра 7% таранах чакаракансем те пур. Ку ҫул пуҫламӑшӗнчен паянччен вара халӑха 9 миллиард таран кивҫенле укҫа панӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.